Ading sa ato na presentasyon ag diskusyon, masusungan man ninyo mga kabuinan, masusungan ninyo didi sa Facebook page niya na Buhi Magazine, ha? Kada oras na alas 8 sa pita, Lunes hanggang Biyernes. Ag masusungan ninyo sa Ting Bilyadares channel niya na YouTube sa oras na alas 9 sa pagkaaga. Ayan, sabi ni Pinuno Chris Motovlog, Kinaudma Pauli, ayan, marayman. Mag-drop daw ka din sa akin, amigo ka, magpurumos ka ng bagalita. Okay. Bueno mga ugang, susog sa doktrina, ag mga banal na kasuratan niya na Romano Katoliko, ana Semana Santa nagipuon sa matrayumpong komemorasyon niya na pagleg ni Kristo sa Jerusalem sa Domingo ning Palaspas o Palm Sunday. Adi susundan ning sad na pasaloib ni Judas kay Kristo sa Miyerkules Santo. Después, ana komemorasyon niya na ultimong panggabihan o Last Supper sa Huwebes Santo ag ana pasyon ni Kristo sa Biyernes Santo. Ana Semana Santa mga ugang nagitapo sa pagkumemorar niya na pagkagraan ag paglubong ni Kristo niya na Sabado de Gloria o Black Saturday. Ana mga Kristiyano, mga ugang nagituod na binawian ning buhay si Kristo sa ikasiyam na oras o kaya man alas 3 ning hapon sa aldaw ning Biyernes. Ag nabuhay liwat bago magbukang liwayway niya Domingong ni Pipita. Nabantog man bilang Domingo ning pagkabuhay o Easter Sunday. Ana liturhiya ning Semana Santa mga ugang, apuera sa Pasko o Christmas Day, amo a semana na nakakaatrakar ning dakil na parokyanos usad sa pinakabantog na selebrasyon niya na Romano Katoliko ag iba pang mga Kristiyano. Kadaklan na mga Kristiyano urog na ang mga Romano Katoliko ag kanya-kanyang tradisyon. Arag baga niya na reenactment niya na buhay ni Kristo, yung pag-arestar sa kanya yung mga Romanong soldados, ag yung pagpako sa kanya sa krus na binanuman na pasyon ni Kristo. Didi sa ato na banwaan, narirumrumanta pa mga kabuinan, agko istasyon ngaya, agko kina magkakaagko ngaya ning sinakulo, yung pag-ampak kay Kristo, yung pagpako sa krus, agko mga reenactment. Kaya lang sa mga panahon nguan, banga ng ida na nag-i-sponsor niya, di urog na itong pasyon. And didi sa Pilipinas, mga ugang, komo 90% niya na populasyon ana relihiyon Romano Katoliko, kadakil mga parokyano kadurodakong pagtubod nira sa Semana Santa o sa komemorasyon niya na pasyon ni Kristo. Ninhuli niya di mga kabuinan sa balor niya na proklamasyon numerado 42 na pinirmahan ag ipinaluwas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Deklarado ana Abril 6, Huwebes Santo, ag Abril 7, Biyernes Santo bilang regular holidays. Okay? Didi sa ato na banwaan na buhi ana upat na parokyang nakakasakop sa buhi ag mga aktibidades sa pagkomemorar niya na Semana Santa na pinuna na kasunag talikod na Domingo ning Palaspas Abril 2. Na pagkatapos nyo primerong misa, binindisyonan niya ng mga kora paroko ang mga palaspas na burubit-bit niya ng mga parokyano. Bueno mga ipatngo didi sa parokya ni San Francisco de Assis, amo po adi ang mga highlight activities niya ding Semana Santa. Okay, primero, Holy Monday and Holy Tuesday, Abril 3 kasudmang Lunes aga 4 nguwan. Alas 6 sa pagkapita ag gumisa, alas 5 sa pagkahapon ag guna naman misa, ag alas 6 sa pagkagabi ay alas 7. Ayan, alas 7 sa pagkagabi nag-aago error dispensa mga ugang. Alas 7 sa gabi parish recollection. Pag abot man ning Holy Wednesday Abril 5, alas 6 sa pagkapita ag gumisa, alas 5 sa pagkahapon misa day aga ading pinag-iat-iat na pasaluib procession sa oras na alas 6 sa pagkagabi. Pag abot man ning
Huwebes Santo o ading pibanutang Holy Thursday, Abril 6 na ya, alas 7:30 sa pagkapita magkakaaguning Chrism Mass sa Naga Metropolitan Cathedral. Baad pa man ang parokya ni San Francisco ag iba pang parokya ni San Pablo Apostol diyan sa Sagrada, San Vicente de Ferrer sa Buraburan, aga na Nuestra Señora de la Soledad magkaagunya dining live stream o mai-share na nasabi ng Chrism Mass. Pag abot man ning alas 4 ning pagkahapon, magkakaaguning Mass of the Lord's Supper. Madiyo komemorasyon mga ipatngod niya na Last Supper. Alas 6 sa paggagabi, sinakulo, nagigibon sa Padrigones Residence. And pag-abot sa alas 6 sa gabi, hasta alas 12 ning lawod, magkakaago vigil. Sa Good Friday o Biyernes Santo, Abril 7, sa oras na alas 7 ning pagkapita, magkakaago ning Via Cruces, Via Cruces, sabi. Alas 9 sa pagkapita, magkakaago ning confession o pagkumpisal. Alas 12 ning udtong ugot, magpuuna na 7 palabras. Dangan pag-abot sa oras na alas 3 ning paghapon, magkakaago ning exaltation of the cross. Muadi na yung komemorasyon niya na oras ning pagkagraan ni Hesus Kristo. Alas 6 sa pagkagabi, magkakaago ning paglubong prosesyon. Madi kumpleto na mga ipatngod na pasos didi ani pag-abot sa Biyernes. And uutro na na sa oras na alas 10 ning pagkagabi, amading Soledad Procession. Ayan. Okay, Black Saturday, Sabado de Gloria, Abril 8, alas 5 ning nipipita, ago kumpisal o confession. And then alas 6 sa paggagabi, alas 5 pala ning paggagabi, ana pagkumpisal. Ninhuli ta shutdown ng mga simbahan pala, nya pagkapita, magpuo na activities nira, alas 5 na ning pagkahapon, agungani kumpisal. Alas 6 ning pagkagabi, pagbalo. Madigaya jo dress rehearsal nya itong mga Easter Angels. Alas 10 ning pagkagabi, Vigilia Pascua. Vigila di sa pag-ugat niya na Easter Sunday o pagkabuhay liwat ni Hesus Kristo. Sa nasabi ng aktibidades, magkakaago ning pagbindisyon ning kalayo, blessing of fire, blessing of the wood, blessing of the water, renewal of baptismal promises. Yung mga magi-attendiran, advice niya na parokya magdara kamo ning kandila. And magkakaago ning liturgy of the Eucharist. Okay, pag-abot man niya na Easter Sunday o pagkabuhay ni Kristo, Abril 9, sa oras na alas 3:30 ning nipipita, magkakaago ning Encuentro Procession. Alas 4 ning nipipita, pagtuntun. And then susundan na din ning banal na misa sa oras na alas 5 sa pita. Pag-abot ning alas 8 man sa pita, agupiba nung pro populo mass o ading misa sa general public. Uutro na di sa oras na alas 4 sa hapon, ag sa alas 6 ning pagkagabi. Okay mga kabuinan, na amuan ana mga aktibidades nya na Semana Santa didi sa ato na banwaan. Adto po mga kabuinan sa parokya ni San Francisco de Assis, alagad puro parehuyuan mga kabuinan, di madamanan pagbabago, maliban na sa nakin sa oras gayud, the same dyan sa parokya ni San Pablo Apostol sa Sagrada ki Father Mike, dyan sa Nuestra Señora de la Soledad ki dyan po sa Tambo, San Vicente de Ferrer, at tuman sa Buraburan agading sa Santiago. Amo po adi mga kabuinan, upat na parokya na nakakasakop didi sa ato na banwaan. Okay, good luck tabi sa ato na church community. Sana man po uda man maging uno pa man na rimalaso o anya ding sa ato na pagkumemorar niya na pasyon ni Kristo. And of course mga kabuinan, bilang mga Katoliko, urog na po ading sa inyong lingkod, ama di po ang pagkakataon ng mga kabuinan na mapakasag o mag-renew kita niya na pagtubod ta
sa kiamang Dios ag ki Hesu Kristo.